Saya tidak akan merepotkan diri saya untuk membuka paruh dan memakan ikan sebesar itu. Saat matahari mulai meninggi, ikan-ikan yang berada pada air yang dangkal dekat pinggiran sungai akhirnya berenang pindah ke tengah sungai yang lebih dalam dan dingin. Sang bangau yang tidak melihat ikan lagi terpaksa harus puas dengan memakan siput kecil di pinggiran sungai. Pesan moral, cerita ini mengajarkan anak untuk tidak bersikap angkuh, Bunda. Karena sifat ini hanya akan merugikan, baik orang lain maupun pada diri sendiri. Jangan lupa like and subscribe untuk dapat cerita anak-anak inspiratif lainnya. Terima kasih.